Чӑваш Енре хӑрушлӑхсӑр тата паха ҫулсем федераци программин пӗрремӗш тапхӑрӗ вӗҫленчӗ. Унпа килӗшӳллӗн Шупашкар агломерацине кӗрекен район-хуласенчи чылай автомобиль ҫулне ҫӗнетме пултарнӑ. Ҫулсемпе ҫурт картишӗсене, тротуарсемпе кану вырӑнӗсене хӑтлӑлатас тӗллевпе Шупашкарта харӑсах темиҫе программа пурнӑҫланать. Ырӑ улшӑнусем, паллах, куҫа савӑнтараҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтрах ӗҫлемелли тата нумай-ха. Ҫакна пуҫлӑхсем те лайӑх ӑнланаҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑҫал Хӑрушлӑхсӑр тата паха ҫулсем федерацин тӗллевлӗ программинче хутшӑнма пултарнӑ. Сӑмах май, унта ҫӗршыври 36 регион кӑна кӗрейнӗ. Ҫавӑнпа та ку пирӗн республикӑшӑн пысӑк ҫитӗнӳ пулнине палӑртмалла. Ятарлӑ проектпа килӗшӳллӗн тӗп хуламӑрта ҫеҫ 27 адреспа автомобиль ҫулне юсанӑ. Ҫӗнӗлӗхпе водительсем те, ҫуран ҫӳрекенсем те кӑмӑллӑ. Йывӑртарахчӗ малтан, халь лайӑх ҫӳреме. Мӗн пур ҫул ҫавӑн пулсан та лайӑхрах. Тикӗс марччӗ, япӑх ҫулсем малтан пулсан. Халь лайӑх. Центрпа ҫӳреме питӗ лайӑх. Ҫулсем лайӑхланчӗҫ пуль? Лайӑхланчӗҫ. Юлаҫҫӗ установкӑсене вон йӗркелесе юсарӗҫ. Пирӗн светофор лартса пачӗҫ лайӑх. Атту пӗрмай авари, пӗрмай авари кунта пулатчӗ. Пирӗншӗн лайӑх пурте. Мӗн тӑваҫҫӗ, пирӗншӗн лайӑх. Ӗҫ-пуҫ ҫӑмӑллӑн пулман. Ҫӗнӗ Шупашкарта, калӑпӑр, федераци программи пулӑшнипе кӑҫал транспорт ҫӳрекен 15 ҫула 315 миллион тенкӗлӗх ҫӗнетнӗ. Чи пӗлтерӗшли Советски урамӗ. Аукцион вӑхӑтлӑ ирттернӗ пулсан та подрядчик ҫулла туса пӗтермелли ӗҫсене иртнӗ кунсенче кӑна вӗҫлеме пултарнӑ. Шупашкарта вара ҫакӑн евӗр пӑтӑрмахпа ҫыхӑннӑ ыйтусене вӑхӑтра татса памашкӑн проектӑн пӗрлӗхлӗ комиссине йӗркеленӗ. Унта Раҫҫей халӑх фрончӗн хастарӗсем те хутшӑннӑ. Вӗсем хула ҫыннисемпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫленине пула нумай ҫӗрте ҫулсен пахалӑхӗ палӑрмаллах ӳснӗ. Ҫулсене лайӑхлатасси вӑл пирӗн тӗллев. Каламалла, пирӗн сӗнӳсене илтсе тӑраҫҫӗ администраци, хула администрацийӗсем, ӗҫлекен, ҫул ҫинче ӗҫлекен подрядчиксем, ҫул тӑвакан подрядчиксем. Вӗсем пирӗн сӗнӳсене илтнӗ тӑрӑх хӑйсен ӑҫта та пулсан йӑнӑшсене тӳрлетеҫҫӗ. Халӑх панӑ укҫине мӗнле тӑкакланине тӗрӗслесе тӑратпӑр. Ку тӗллевпе халӗ Халӑх фрончӗ районсенче те ҫулсем ҫинчи ӗҫсене асӑрхаса тӑракан комиссисем йӗркелесшӗн. Вара эпир шутланӑ тӑрӑх ҫулсен пахалӑхӗ тата та ӳссе пырать. Патшалӑхӑн тӗллевлӗ программипе республикӑра кӑҫал пӗтӗмпе Шупашкар агломерацийӗнчи 95 ҫухрӑм ҫула ҫӗнетнӗ. Пӗтӗмпе 1 миллиард та 268 миллион тенкӗ тӑккаланӑ. Ку ҫулта ҫак программа вӗҫленчӗ. Эпир ӗҫлерӗмӗр Шупашкар, Шупашкарта, Ҫӗнӗ Шупашкарта, Шупашкар районӗнче, Муркаш районӗнче питӗ чылай ҫул якатрӑмӑр, юсарӑмӑр ку ҫулта. Ҫитес ҫул ку программа ытти ҫулсене те ҫитӗнетме пулӑшмалла. 2018-мӗш ҫулта Хӑрушлӑхсӑр тата паха ҫулсем программӑпа килӗшӳллӗн Чӑваш Енре 140 ҫухрӑм чухлӗ автомобиль ҫулне ҫӗнетме палӑртнӑ. Ҫак ӗҫсене тума 1 миллиард та 460 ытла миллион тенкӗ кирлӗ. Ҫуррине федераци хыснинчен уйӑрмалла. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Никита Углев.